Саламатсыздар ма, құрметті 10-шы сынып оқушылары. Бүгін қыркүйектің 14-і. Бүгін өтетін тақырып еңбек ері атандырады. Здравствуйте, уважаемые ученики 10 класса. Сегодня 14 сентября. Мы с вами проходим новую тему. Человека делает известным только его труд. Итак, ребята, на прошлых уроках мы с вами проходили, как раз читали рассказ Балғабека Қадырбекова, который называется «Темір жолшы». Сейчас в этой теме мы с вами продолжаем этот же рассказ. Сейчас мы придем к рассказу. У нас сейчас грамматическая тема. Это тәуелдік жалғауы. Тәуелдік жалғауы, ребята, это личные окончания. Итак, как и в русском языке, в казахском языке то же самое. Окончания, именно личные окончания, они делятся на три лица. Первое, второе, третье. Қазақ тілінде де орыс тілі сияқты тәуелдік жалғау үшке бөлінеді. Бірінші жақ, екінші жақ, үшінші жақ. Мына жақта сіздер жалғауларды көріп отырсыздар. Бірінші жақтың жалғауы ым, екінші жақтың ың, ыңыз, іңіз, үшінші жақ с, здесь вы видите окончание первого лица, второго лица и третьего лица. Итак, первое лицо это мен, это всегда я, менің кітабым. Второе лицо это всегда ты, сен, сенің кітабың. И третье лицо это всегда он, то есть оның кітабы, оның жұмысы и так далее. Итак, личные окончания делятся на индивидуальные, то есть личные, оңаша, и ортақ, общие. Что это означает? Когда мы говорим во множественном числе, біздің, сендердің и так далее, когда это более 2 или 3 человек, то мы употребляем біздің, сіздің, сенің и так далее. То есть это, как и в русском языке, например, наши, да? Наши классы, наши книги и моя книга, мои книги. Поэтому здесь именно вам надо учитывать этот момент, то что именно тәуелдік жалғау, личное окончание делится на два. Это оңаша и ортақ. Тема несложная. Итак, ребята, здесь вам дан текст. Как раз таки продолжение того рассказа Бекена Кудырбекұлы «Темір жолшы», железнодорожник, да? Рассказ несложный. Вкратце вам первый абзац постараюсь перевести, прочитать, перевести, объяснить. И дальше вы уже будете работать сами. Итак, нағыз жерден Жиренайғыр өзені өтетін. Жиренайғыр это, ребята, название реки. У казахов именно все, что относится к лошади, они никогда не называют ее коричневой, они называют ее Жирен. Поэтому Жиренайғыр это название реки, да, которая проходит. Бір күні осы өзен бойына көп ағаш түсірілді. В один день, то есть около этой речки было, то есть вывалено очень много деревьев. Ағаштан зәулім көпір салынды. Построили большой мост. Үйілген тас топырақтың үстіне көлденең ағаштар төселді. То есть были положены деревья поперек. Қырлы жіңішке ұзын шойындар әкелінді. Принесли чугуны длинные. Қатарынан осы көлденең ағашқа шегеленгенде Әліштің ойына ауылдағы жол домбыраға ұқсайды деген еске түсті. То есть когда на эти шпалы начали ставить длинные рельсы, Әліш вспомнил то, что у него, когда он вначале сюда ехал, ему говорили, что дорога похожа на домбру. Жол шында да домбыраның мойнына ұқсап қалды. Екі рельс, екі шекпе, шпалдар перне сияқты. И в действительности дорога начала казаться как домбра, потому что были шпалы, да, это отдельные, то есть деления, которые на домбре, и длинные две дороги. Так, ребята, вы прочитайте этот текст дома самостоятельно. Первый абзац я вам объяснил. Несложные, сложные слова вы отдельно выводите, себя переводите, записывайте. Итак, домашняя работа, ребята, самостоятельная работа. Вы должны прочитать этот текст. Бесінші тапсырмада мәтінді оқыңыздар, прочитайте этот текст и мәтіні мазмұны бойынша жоспар құрыңыздар. Составьте план по этому тексту. Страница 16, 5 задание в виде самостоятельной работы плана. Пожалуйста, отправляйте в группу WhatsApp. Урок окончен. Всем спасибо, до свидания. Сабақ аяқталды, сау болыңыздар.